Oh, oer it snie hinne, hè? Moatst ris sjen. By in snie op 'e dyk. Hé, ja. Rin-din-din-din-din-din-din. Dêr gean we. Een bytsje sneller. Bytsje sneller? Ah, glide út man oer de snie en iis. Ah ja, Frozen Memory. No, allegear Frozen spul. Sille we it sa earst dwaan? Ik wit net oft dy derby is. Wat tinksto? Nee. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Allegear snie hielendal, hè? Ja. Alderraarst. Allegear snie. En wêr soene wy hinne? Wat soene wy ophelje? Hea. Wy moatte even hea ophelje by de foeraazjehandel, hè? Ja, want it hea wie op al 2 daagjes. Ja. Dus de beestjes ha tink ik no wol hiel sin yn hea. Ja. Se kinne ek net gers ite, hè? Want dat is allegear snie. Nee. Nee, dus hiene allinne biks en bôle. Gau wer hea ophelje. Dus wy helje even hea op. Fierder op de planning fan hjoed. Nije wike mei ik wer yn de sjuery sitte fan de playback show yn Driezum-Wâldterswâld. Maar heit is no oan it wurk. Heit is wer oan it wurk, hè? Heit kin wer in bytsje stappe. Dat hiel goed, hè, mei heit? Ja. Nije wike sit ik yn de sjuery en foarich jier ha we in ek dien. En we seinen, ja, dat moat eins dit jier wer. Dus ik ha eigenlik aan even it idee om mei Yldo even nei de kringloop. Want ik moat even wat âlde jassen ha. Hoe't dat presys sit, dy âlde jassen, dat lit ik jim sa efkes witte. Wy gean earst op nei Wolters om hea. Ja. Oh, oer it snie hinne, hè? Moatst ris sjen. Allegear snie op 'e dyk. Hé, ja. Dat is moai. Sjoch, hjir ha de auto's riden. Ha de auto's al hinne riden, hè? De sâltstruiers? Dy ha hjir net sâltstruid seker? Nee. Nee. Se wiene sels al oan it snieskowen west, hè? Ja. Yn Drachten lei sa'n 2, 3 sintimeter. Dus dêr binne se oan it skowen slein. En hjir kinne se hieltyd alles noch wol in bytsje fuortstruie. Dus ja, big business. En Mar is wol hiel lyts bytsje fuort. Wol hiel lyts bytsje fuort, hè? Mar dit is toch lekker, jonges. Dat winterwaar mei dat sintsje derby. Wat wolle je noch mear? Lekker, lekker. Ah, Ah, dy sin is wol fel, hè? Ja, man, wy hawwe wat eagen hast tichtknipen. Dêr moatte we hinne. Op nei Wolters. Sa, in pakje hea. Sille we dy even ôfrekkenje en dan gean we dy by de beestjes bringen, hè? Ja. Ja. Nou, we ha de buit wer binnen, Yldo. Ja. Wat ha we? Hea? En gers. Gers? Nee, gjin gers. We hiene ek noch brokjes helle foar Jiske, hè? Ja. Dy wiene ek hast op. En brokjes foar de knyntsjes. Ja. Binne we helemaal kompleet. Ja. Sille we it even by de beestjes bringen? Ja. Ja. Op nei de geitsjes. Giet er liepen? Ja. Ja, we meie de trolley ook. Rin-din-din-din-din-din-din. Dêr gean we. Een bytsje sneller. Bytsje sneller? Ah, glide út man oer de snie en iis. Even sjen. Ja, hjir moatte we de bocht om. Binne we der hast? Oeh. Ja. Jonges, ik ha nij hea foar jim. Even yn achterút. Ik kin him sa it hea derôf pakke. Wat dogge we dan? Tu, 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 tu. Ah, goeie. Sit jim dêr ferstoppe? Ik ha nij hea, jonges. Ik wol op in snieboardsje. Ja, kom mar even mei it snieboardsje. Even kijken, mijn paken der moai mar even bovenop lizze. Dat fynt men wat te heech. Wol jim fêst wat ha, jonges? Lekker, hè? Oh ja, sa kin it ek. Is it pak moai wol leech, hè? Doe in bytsje, tink. Mar dan mar even oan de oare kant stean, leau ik. Ik of soe ik him der bovenop krije? Ja, him krijt noch wol bovenop. Mar sto oan de kant, hè? Komt in pak hea oan. A few moments later. Ja, hatsé, dêr wie er. Wat dochsto hjir no wer? Sitst har yn dat tou fêst. Dat is net de bedoeling. Earst der ôfknippe. Ja, nou, sil ik it even losknippe. Kin je even wat hea ha. Sil ik hjir op 'e grûn, jong. Pak ris aan, sjoch. Sa. Jim ha wat. Nou, lekker ite, toppers. En dan gean we aanst op nei de kringloop foar 2 hele lange grutte jassen. Maar we ha al nei de kringloop west. Nee, je bent nei de dierenwinkel west, toch? Bistenwinkel. Oh ja. Oh ja, we moatte no noch even om jassen. En do moast in nije puzzel útsykje, jonges. Ja. Ja, en sjen by de spultsjes en de puzzels. Fynst it wol leuk, toch, puzeljen? Ja. Ja, dus parkearen, golfkar en dan yn de auto nei de kringloop. Sille we riden? We gean riden. Let's go. Oh, mar sjen hoefolle snie it hjir leit, hé. Wow. Wow. Even om de rotonde hinne. Ja. Dêr gean we. We binne ynmiddels yn Ljouwert by de kringloop. De Recycle Boulevard. Sille we ris even sjen of we hjir wat jassen ha. O ja, dat sil ik noch even útlizze. Want folgjende wike is de playback show, hè Ylda? En dêr ha ik dus twa âlde jassen foar noadich. En dy twa âlde jassen wol ik ien grutte jas fan meitsje. Want dêr wolle Bouke, André en ik tegearre yn. Want wy gean dwaan twee motten in mijn oude jas. Nou, dat is hielendal wer viral gien op TikTok, hielendal hot. En wy seinen, nou, hoe leuk is it om in stikje, wy dogge net it hiele ferske, om in stikje út dat ferske te dwaan. Dus ik sil ris even sjen of ik twa âlde jassen opskarrelje kin. Dan ferknip ik dy en doch ik dy oan elkoar. En as it goed is kin Bouke, André en ik dan tegearre yn in jas. Dat soe wol hiel geinich wêze. Dus moat mar even sjen of der yts betaalbaars is. Want it moat net in fermogen kostje foar ien minútsje op it poadium natuerlik. Mar ik sil ris even sjen wat der is. En wy soene even sjen om in leuke puzel, Yldo, hè? Of in leuk spultsje. Ja, dus wy gean de kringloop yn. Kom mar mei. Ris even sjen, wat ha we hjir allegear? Ik wol der yn. Oeh, leuke kettingen. Dat kin toch net, dat kin ik dy toch net mear lûke. Dat is fierste swier, man. Dat kin, hè. Oh, dizze is wol hiel leuk. Dy is wol leuk. In oude mottemûts. Ja, dat is ien dinkje. Ik sjoch noch gjin âlde jassen, Hilda. Maar ik moat even jasje om mijn voet. Oh. Huh, lykas wol in flamingo. Lykas wol in flamingo. Eigenlik wol ik in lange jas, Hilda. Ik sjoch gjin lange jassen. Nou, ik ha it oars betocht. Wy geane fan ien jas, dy gean ik wat breder meitsjen. Dy gean ik gewoan achter iepen knippen en dan gean ik dêr swarte stof tusken dwaan. Dus we hoege mar ien jas, dat skeelt wer. Goed zo, meid. Dan noch even by it boartersguod strunen, Hilda. Even sjen wat hjir allegear foar leuks is. Oh, grutte trol. En poppies en barbies. Oh. Oh, dit is fan Kristoff. Ja, it troltsje fan Kristoff. Ja, ynderdaad. Puzel fan Frozen. Is dat leuk? Ja. Sil dy meinimme? Ja. Ja. Nou, nim dy mei. Oh ja, Frozen Memory. Nou, allegear Frozen spul. Sille we it sa earst dwaan? Mar memmie, mei ik. Fierste folle leuk spul, hè? Ja. Ja, man, snap ik wol. Dat woe ik ek noait wer fuort as ik dy wie. Mar wy hawwe ek wat leuks. Kinne we dat thús aanmoai dwaan, joh? Hanna, ek wat. Nei de kassa. We binne wer yn de auto en we hiene in lytse tsjinfaller. Want ik tocht, ik ha in moaie jas en dan hoech ik mar ien en dan helje ik him achter iepen en doch ik der gewoan swarte stof tusken. Dus ik hie in moai griis-swarte jas. En ik hie lêzen, yn myn beleving, dat er 15 euro wie. Ik tink al no oan de prizige kant, mar ik tink, no ja, dan hoech ik mar ien foar 15 euro, kin moai. Mar doe kaam ik by de kassa en toen wie er 25. No, dat gie my te raar. Dus mei pine yn myn hart ha ik him der achter litten. Ik ha noch wol in âld rok, dus dy kin ik dan oan. Bouke André moat ek even yts swart-griis oan. En dan moat ik dus noch steeds oan myn jas. Ik tocht, ik bin klear, mar dat is net sa. Fierder wie hjir niks, dus ik tink dat ik fan 'e wike of nije wike toch even noch even by it lichtpunt sjen moat of by in oare kringloop. Dit gie my toch echt wat te mâl, 25 euro foar in jaske dy'tst dan ien minút oan hast foar in toanielstukje. Nee. Dus ik fûn 15 euro wol oan de prizige kant. Mar nee, helaas. Dus we bale wol in bytsje. Mar we ha in hiele moaie mûtse. Memmie? Ja? Ik wol wat oars sjen. Ja, ik kom dy sa helpen. We ha in moai mûtske. Sjoch dizze. Dat is wol in hiele coole. En we ha natuerlik in moaie puzel en memory foar Yldo, hè? En noch in stropdas ha ik fûn. Dus ik ha wol in pear basisdinkjes, mar ja, de jas is wol it belangrykste. Twee motten in mijn oude jas. Dus ik moat noch op syk toch nei in oare lange jas. Wy gean wer op nei Broeksterwâld. Kyk aan moai even mei Yldo puzelje en memory dwaan. Binne we thús. Wy ha in aike opsetten. Wy krije in lekker bôle en in aike. Mar wy soene earst dit dwaan, hè? Welke wolst earst dwaan? Memory of de puzel? De puzel. De puzel, oké. Deze. De grutte. 24 stukjes. Moat mem dy allegear helpe, tink ik. Tinkst net? Ik help je. Ris even sjen. Frozen. Oh, dit is in moai formaatsje, jong. Is wol wat verdrietig Grutte stikjes. miskien. Is Jiske verdrietig? Ja, miskien. Falt ta. Bisto verdrietig, Jiske, of falt ta? Oh, falt wol ta. Oh, dat falt wol ta. Dêr kin ik ek mei prate. Ja, Jiske kin in bytsje prate. De moaie grutte stikken. Wurdt wol in grutte puzel, hé. Maxi stiet der ek op. Past dy wol op dizze tafel, joh? Mar in bytsje romte meitsje, tink. Alles in bytsje oan de kant. No, mar we earst de hoekjes opsykje, Hilda. Kinst ek hoekjes fine? Hoekjes. Ik ha... Oh, Hjir is in hoekje. Pears. Dat is dy. Pears. Dy het by, Pears. dy het by Elsa. Dy het by Elsa har hier, sjoch. Elsa har hier in bytsje op, sjochst dat? Direkt boven. Dit is it kastiel fan Elsa. Sil alles der wol wêze, hiel dan. Kastiel fan Elsa. En dêrboven. Hjirûnder. Sil ik him derûnder dwaan? Ja. Ik bin bang dat we te min hawwe. Oh jee. Oh, der is ek noch in. Even sjen, geel. Mei de jurk, dy heart hjirûnder. Ja. Sy sit ek by de rok. Past dy dêryn? Ja. Dy ek dêrboven heart. Hjir. Wauw. Oh, sy is ek noch in hoekje. Oh, wy komme in hiel ein. Dy heart hjir, tink ik. Kinsto dy ek yn elkoar sette? Dy heart dêrby. Wêr heart dizze by? Anna. Mei ik sjen? Oh ja, dat is Anna. Dy sit der toch hielendal net by. Dit is toch in hiele hoop puzelstikjes, soest sizze. Tsja, dit is lytse Anna holle. Ik tink net dat dy derby heart. Wat tinksto? Nee. Oh jee. Oh jee, soe dit goed komme, Jildau? Dat is altyd... Noch in hoekje. Dan hawwe we alle fjouwer hoekjes wol. Dy heart hjir. Mar dy heart by dizze? Sille we earst Elsa ôfmeitsje? Ja. Even sjen, ik ha hjir noch in bovenkantje fan Elsa. Dus sjen we dy fine. Oh. Aike! Kin dy fêst ôfkuolje? Oh, ik hoop dat we alle puzelstikjes ha hjir. Moat hjir noch ientsje, hè? Ja, en hjir noch. Dat is fan in berch. Sjochst dat? Hjir is achter sit in bytsje in berch. Ja. Ha we noch in berch? Dit is Elsa syn jurk. Mar dy heart net echt by dit. Dy heart hjirûnder. Dit is Anna har jurk, tocht ik. Sjoch. Ja. Sjoch, dy heart hjir noch. Moatst ris sjen, hawwe we ien stik al klear. En sjoch, Moatte we dit- no Anna meitsje? Kinsto dy op elkoar sette? Ja. En de fuotsjes noch, tink? Ja. En wa stiet tusken Anna en Elsa yn? Wa stiet der tuskenyn? Olaf. Dy ek even meitsje? Ja, hjir is Olaf. Dy sit mei Elsa. Moatst sjen. En noch Olaf syn fuot. Ja, even sjen. Soe hjir al yn passe? Mei in bytsje hantsje mee. En noch ien. Snie, sa tink ik. Ja. Dit is hjir, tink ik. Oh jonges, wy ha in puzelstukje oer. Dat is better as ien te min. Dizze heart net by dizze puzel, hè. Hiel gek. Ja, en de lêste. Ja. Dêr. Wauw, liket wol in placemat sa grut. Moat jim ris even sjen hoe moai. Ien te min. Nee, ien te folle. Dy heart der toch net by. Kin dy wol yn de kliko, of dan reitsje wy elkoar yn de war. Hé, hy is kompleet en hy is hiel moai, fynt mem. High five. Toppie. Sille wy aik ite? Ja. Ja, wy gean efkes iten. Mem ris even in dopje. Ja. Binne wol miny's, binne fan ús eigen pykjes, hè? Ja. Oeh, hy fielt noch wol in bytsje sloppich, Hildo. Ja. O jee. Soe it in slop aai wêze? Ja. Altyd sa'n sukses, hè, dat dopjen. No, mem besiket earst de oare one. Miskien wol dy better. Ja, dy wol better. Moatsto dizze mar even ha. Fynsto aaikes ek sa lekker, Hilda? Ja. Foaral fan ús eigen hintsjes, hè? Ja. Dy fine wy sa hearlik. Wêr is de bovenste? Ja, in bytsje in dûk yn, hè, yn it aai. Ja. In dûk yn it aai. Dat is ek wol wat. No, it is net in hiel hurd aai, mar fynsto wol lekker. Nou jonges, Yldo en ik sille even lekker ite. Wy ha fan 'e moarn fan alles al bedein hân. Wy binne nei Wolters west. Ho, ho. Oh, dûkje. Oh jee. Toch wol in bytsje sacht aaike, hè? Kom hjir sa. Sa, alwer fuort. Oeh, gele fingers. Wy ha fan 'e moarn, no, echt noch wat in slop aai. Oare kear moat se wat langer yn, mem. Noch lekker griene. Wy binne nei Wolters west om iten foar de beestjes. It wie hearlik winterwaar. Lekker op it golfkarke troch de snie, sintsje op 'e kop, hearlik. En wy binne noch even nei de kringloop west. Ik tocht dat ik hiel goed slagge wie, mar dat wie toch wat te djoer. Moat wol leuk bliuwe foar even in playbackshow wêr't we ek mar ien minútsje even wat fan dogge. Dus dêr moat ik noch even fierder op sjen. Fan memmy. Meist mem har aai ek wol ha, oké? Oké. No ja, wy ha dus memory en puzel kocht. Puzel wie superleuk, de oare kear de memory, of net? Kin Saak ek wol in kear meidwaan. Foar no soene we sizze, fûnst dit in leuke vlog? Abonnearje setten. Blauw duimpje omheech. En ferjit net de Tsjil-app te downloaden foar tablet of telefoan. Oant de nije tsjinstflog. Heyo!